Mellal, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass am ass-a? Nusa-d kan, voilà, ad neḥyu ayen i d-ḥyan tlawin-agi n Swiya, belli c'est de la révolution n Lezzayer. Ncallah, tuɣal lḥeqq-nsent, ils vont le reconnaître. Très bien. Tanemmirt-ik. Merci.